Class 1 Bible Lesson 1 In the Beginning. And the memory verse of this lesson is In the beginning, God created the heaven and the earth. Genesis chapter 1 verse 1. Voina kanzir lai zir tolchu. In the beginning. Atirin tiania. Hunrei tak liam toa khan. Mipano pangle me chano pangte anum ngai lova. Nu le pa te anum ngai lova. Kovel a om lova. Lui le ting te po hi a om mia lawani. Tu ma anum lova. Ma se pathian airo a om ani. Pathian a om ring china a om ring zel don bukani. Pathian a chuan pa a oma. Pathian a chuan fapa. Isua a om buka. Pathian a chuan tharau thiang lim a oma. Pathian chu pakhat ania. Ma se pathian a chuan mi pathum an omani. Pa le fapa le tharau thiang lim te ania. Pathian chung kwa chu kan chung kwa ang hi ania. Chung kwa chu pakhat ania. Ma se chung kwa chuan chung ko member shan shan kan oma. Kan chung kwa chuan pa le nu te an oma. Fa te no pang te anom bok ani. Pathian chuan angel te kya nga wana cheng ve turin asiama a hna te thopui turin he khovel hi asiama a chunga cheng turin mishing te asiam boka. Pathian chuan angel te le mishing te chu inchian turin adu ani. Word meaning Holy Spirit tharau thiang hlim person mi pakhat persons mi pakhat ayatam.